Mbiamono Murikito Josephat Amisa soroboti rwasenjere yoboye kirano gotigana yibono mwancho moligereria obolingoli bwabosani gobwakolekana sensemeli ya Keumbu aseri tukulia lero obwanyara bokura wone nyagetali ya Allsoms Annexa eyo gotoka chinseme cyumugo ni gokolekana angine nyagetali eyo asabanta bange besoke wetaniri bwe yameriko nyara kolengwa nabugokoegwa amarioga busasomo yogo uni gobono obotende bwe nyagetali yo kubwatira namo nabanyagetali banyara kolia abantu kone kinangwa soki balekire ngaki eliko nyara kolengwa amarwire a oroboti ru asenchira yoboime twabeire tokoegwa mariogo busa tutari gwakana no ane siringi wetera aseri etaria yesa marwire abeire agotosumbwa asa matuka mange tole no gosemeria asicinguru cia nyasaye oito lero muna tokorwa amarwire onspie togotigaga keroyo moto kogenda asicinka egento giuka twegenete no kugwena na sensemo ya Keumbu asenyagetari ya Allsoms nyagetari iga abantu mbacha bange ani magenda tukurwari umunyagitari nabo bacha bato ligereria kabisa bata tena kiturwarete itukoria nigoria moko gocha sabwatani aona naboroire kurwa sensemeje aho besokia sokonyara konyora obulingoli bwabo sasa morore ao kolengana nabanyagetari kurosnegetari Allsoms nigo batebere mugetiga tambo kereke igaso konyara kurobo kore bwabo aso kolenga morero nsi bantu batari gwakana besa chinde chonsi rero igana ikirase nyagitari yeito Allsoms nabere no mogoko manene kiagera umuchando bwensi pinabwate na eresire abanyagitari baito twaigwananira aso bwamo ubwamo no bangira mariogo nande nabekiro gosemeria seri etari ya Yesu asawo itogo saba amenta mariogo aichinguru ligere muchando nde bwensi tobwata asa abantu baminto bonsi pibasirikiria se nyagitari yerero iga batwaro koigena no gosemeri nganko bwena toraseri etari ya Yesu asa mangana maya abeire aseri tukeriga obogwenia obonene bwachira se nyagitari ya itoga wabeire tokorigererigwa amarweire ao nigo omotene nabo igo nabwatani bande batebire buna ene nchire mu yo kunyara kwerenia mbuya gocho samenje bensemeye maiga yogo tena nakubwata naborobo bivon no munyagetari kurwa se nyagetari yege ya Allsoms seri tukoria ero etwari begeta side tukariteba abaroire bonsipi abantu bito bonsipi bacha banyoro bogwene bwabosa tubwata bokorere bwabosa rero kurwa sokoro munyagitari kwenda se lab na konyora mariogo asiri tukoria rato begete bosa monto batari gwakanira mbaro batakira karuna evisician tubwata munyagitari oi no bale bonsigai no nabo gati ya borore baikirana senseme ye ni goba gokere getambo kiritukoria rero asogote abuna ni goba bakoligererigwa buyana na sokonyara kuringoligwa asamure aho bataka net bese chinde akirega na cha mbweni uwe kono nda Keumbu tegetenyora mariogo bandu wali gana nyagitari kurwari bwo borore bwengosi na nyore mariogo na atebunji kweyaka enjera yo kanarigani wekero nacha niyo narigani gubuya baka neigunga kweria abanyagitari baito berure gwatokorere gasi aseri etari ya Yesu abana baito abanyagitari mboseseni gwe mono nakobwa mono nande andonsi ase tori togendere gusabira abana baito bachire isiko wetera abana baito bono twanyori okogweni gwo mwana nabaseseni asichinchera chonsi ekaramogo soa na ekaramogo soa kamina chinga kichio abake abana nabagaka nabangina batigarete maigase getambo kiritukoria rero asaba nto besokia sobonge konyara kolengwa amarwire ao unenjeremo yo konyara korengereria na konyara gotingia amangana arengete obochenu kaya nenkor Thomas makwar matimo yona chaga na iwa matanga tena gai bato tebinga banyagitari mbara bacha kuturwaria na kuna chakara twa bimiru na airwa mariogo wangu kutumia ligani kuna amasikania manene kabisa batwali gani ribija kolengera na mariogo batoire na barakori gacingi ekyo getigarete bono na baroira bakunyara gutumia mariogo baigwa siritukoria rero eriko nyara kone kibunango ikirani bana amangana yobogweni bwabo nabo nigo bono etigarete barobu gutumia mariogo aya unencheremo yo kunyara kwenda kurwase amaroirande ko reporter ya Ndizi TV kurwase nyagetari Allsoms gotoka sensemo ya Keumbu irecherana nchinkoro kwa Vincent